Acil çıkışa hoş geldiniz. Beşiktaş Antalya Spor mücadelesi öncesinde yeni bir programla karşınızdayız. Ama ben öncelikle Sercan Dikme'yi ve burada olmayan Ertan Süzgün'ü tebrik etmek istiyorum. Başkan Fikret Orman röportajından dolayı tebrik ediyoruz. Teşekkür ederim. Çok... Ertan yolda. Evet. Onun da emeğine sağlık. Evet. Beraber yaptık. Yani böyle bir dönemde başkanı alıp iki muhabir çok güzel bir röportajdı. Evet. Tebrik ediyoruz. Onunla ilgili detayları da soracağız. Yani hem transfer dönemi öncesi hem de böyle zor bir dönemde Tam başkanı çok alıp kritik bir süreçte denk geldi. ve uzun zaman sonra ilk kez bir röportajını gördüm Başkan Fikret Orman'ın. Tebrik ediyorum ikinizi. Çok sağ ol. Ben de Sayın Başkan Fikret Orman'a, Beşiktaş yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Ediyorum ve Ertan'la beraber ediyoruz. Güzel bir röportaj oldu. Beyaz Futbol'un YouTube hesabından takip edebilirler röportajı. Biz de zaman zaman zaten konuşacağız, onu vereceğiz. Tekrardan Sayın Başkan Fikret Orman'a selamlarımızı gönderiyoruz. Şimdi herkes röportajı izledi. Beşiktaş taraftarı. Sen de paylaştın, Ertan da paylaştı. Ertem Şener çok de büyük paylaştı. ses getirdi. Röportaj izlendi. Röportajın olmadığı anlarda başkanı nasıl gördünüz? Morali, hedefi, Evet, keyfi güzel nasıldı? Yani çünkü insanlar onu merak ediyor şu an. Yani biz röportajı izledik. Evet. Sen bize sahne arkasından biraz bahset. Evet, off the record çok şey konuştuk. Tabii Onları ki, söyleme. Tabii ki söylemeyeceğim belli başlı şeyleri. Ama Sayın Başkan Fikret Orman hani 5-6 yıl öncesine doğru gidersek inanılmaz zayıflamış. Yani Sayın Başkan Fikret Orman hani Instagram'da paylaşıyor ya spor videoları, yürüyüş videoları. İnanılmaz derecede fit. Yani bel kalınlığı, bacak kalınlığı inanılmaz derecede incelmiş. Çok fit duruma gelmiş. Sayın Başkan Fikret Orman helal olsun. Yani azimli olduğunu Beşiktaş'ta gördük. Nereden nereye getirdiğini yöneticilik olarak gördük. Ama Kendisi de kendine bu kadar kendiyle bu kadar ilgilenmesi, bu kadar azimli davranması inanılmaz takdire şayan bir şey. Başkanın şu tavrı da çok güzel. 2 tane genç muhabiri yanına Sağ alıp olsun. böyle bir röportaj ve sizde olan tavrı Evet. çok hoştu. Yani gözlemim benim oydu röportajla ilgili. Sağ olsun Sayın Başkan Fikret Orman yani hiçbir zaman kırmadı. Evet. Hiçbir basın mensubunu kırmadı. Çok ılımlı yaklaşmayı seven. Yani ben bunu bir kere daha önceden söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. O hani Caner Talisca tartışmasından sonra ben bu haberi yaptıktan 24 saat sonra Vodafone Park'ta karşılaştık. Sana yemin ediyorum. Ama yalan haber yapmadığın için kızmıyor. Yalan haber yapsan kızar. Evet. Yalan haber olmadığı için o da biliyor. O yüzden bir şey demedi. Evet. Sayın Başkan Fikret Orman orada da gördü. Gerçekten tek bir kelime ya böyle bir gönül koyma dahi olmamıştı. Çünkü işini yaptığını biliyor. Evet. Eğer ama işine sen kötü karıştırsan Evet. ve yalan haber yapsan tepki koyardın. Evet. O röportajla ilgili şunu söyleyeyim. Röportajda olanlarla Yok, ilgili değil. değil. Bize bir tüyo ver ama. Tamam, tüyoyu veriyorum. Sayın Başkan Fikret Orman transferlerin geleceğinin müjdesini röportaj öncesinde sonrasında konuştuk, verdi. İyi, bu Beşiktaşlı'da çok Beşiktaşlara- beklediği bir şey. Zaten kaleci geldi. Beşiktaşlara müjdeyi verelim. Röportaj öncesinde Sayın Başkan Fikret Orman sonrasında transferlerin geleceğinin müjdesini verdi. Çok rahattı Sayın Başkan Fikret Orman. Hani dışarıdan gözlemliyoruz biz. Aslında çok sancılı bir süreç. Başkan Fikret Orman'a eleştiriler var. Şenol Hoca'ya eleştiriler var. Transfer Takıma. neden yapmıyorsun diyenler var. Takımın oyunundan memnun değilsin diyenler var. Ki bazılarına katılıyorum. Sayın Başkan Fikret Orman'ın tatil fotoğraflarına takılanlar dahi var. Tatilden fotoğraf atmasına takılanlar bile var. Çok sancılı bir süreçte röportaj gerçekleşti. Hani öncesinde sonrasında neler oldu? Ben direkt şunu Aslında söyleyeyim. orada pardon lafını balla kestim. Orada Estağfurullah. tatil dediğin için saracak da yer arıyor taraftar. Yani transfer istiyor. Transfer gelse o başkan eğlen denirken şimdi Evet. o gelmeyince alıştırdı Fikret Orman taraftarı. Çıtayı Transferi alıştırdı. Gelmeyince de ya başkan unuttun galiba bu sefer modu var. Sayın Başkan Fikret Orman çıtayı çok yükseltti. Çıtayı yükselttiği için bazen bu yüzden eleştiriliyor. O röportaja geleceğiz ama söyleyelim bari onu. Biz röportajda yer vermedik. Yalanlama olduğu için Beşiktaş Kulübü'nden Ozan Tufan. Sayın Başkan'a sordum. Ben röportaj öncesinde başkanım Ozan Tufan'ı alacak mısınız? Hayır. Zaten Yaz yalanladık dedi çaktırmadan. Alacak mıyız? Gönülden sormuş. Zaten dün yalanladık dedi. Almayacağız dedi Ozan Tufan'ı. O zaman röportaja kısa geçelim. Tolga Zengin açıklaması. Detayları alalım senden. Tolga Zengin'le ilgili. Önce şunu yapmıştı. Tolga Fabri'den iyi kaleci demişti ama sen ve Ertan'a verdiği röportajdaysa
Tolga bizi transfere mecbur etti dedi. Zorladı dedi. Evet. Sayın Başkan Fikret Orman bence Karius'un zaten o zamanlardan görüşüyorlardır. O açıklamayı yaptığı dönemde Sayın Başkan Fikret Orman ve Beşiktaş Tolga Zengin'in enerjisini, motivasyonunu düşürmemek için o açıklamayı yaptığını ben düşünüyorum, şahsi fikrim. Güzel bir yorum. Çünkü o dönem biz evet kaleci alacağız, Tolga Zengin bize güven vermiyor, kesin kaleci transferi yapacağız derse B36 Torşan maçı var, Linz maçı var, 2 tane Süper Lig maçı var. Tolga Zengin Güzel. motivasyonu... Çok Tebrik teşekkür ederim. ederim. Beğendin mi? Evet. Gerçekten mi? Güzel. Evet. Yorumu söylüyorum, şey değil. Evet, güzel yorum yaptın. Motivasyonu çok düşerdi. Çünkü Sayın Başkan Fikret Orman zaten yol haritasında devam ederken stratejik açıklamalar yapmayı seven bir yönetici profili çiziyor. Yakın örneğini söyler misin transfer özelinde? Uzun boş ver. Kagawa, Olabilir. Gerçekleşen Vida, Lens Dembaba. Evet, Dembaba. Sakat demişti, aldı başkan. Doğru. Hep Yani böyle şeyler yapıyor. Tolga Zengin'e güveniyor. Dün de söyledi onu. Ama kaptan Tolga Zengin'e sorsalar kaleci transferi yapalım mı diye yapın der. Tabii ikinci kaleci olmak ister Tolga. Rahat, abilik, mis gibi iş. Evet. Çok fazla tribünle o tepkiyle uğraşmaktansa ikinci kaleci görev geldiğinde kalesini koruyacak şekilde, ama özellikle Erzurum maçında yaptığı o 50 metreden gelen topu kornere çelme falan gibi şeyler ve yediği bazı hatalı goller nedeniyle de Beşiktaş iyi bir kaleciye sahip oldu. Tabii. Şans, kısmet. Karius da bize kısmet Evet. oldu. Sen verdin abi. Evet, güzel oldu. Hatırlıyorum yani. Ee, Hatta bizim 10 numarayı hesabı yürütüyoruz. Onu da Evet. takip edebilirsiniz, 10 numara tam dergiyi. neydi? 10 numara dergi. Zaten altta da yazarız şimdi. Viral veriyor. Viral veriyorum. Oraya da paylaş demiştin. Karius Beşiktaş'a geliyor diye. Tebrik ederiz seni. Karius Çok sağ ol, teşekkür transferinden ederim. dolayı. Güzel gidiyor her şey. Tolga Zengin açıklamasının bir tık göze batmasının nedeni Talisca'ya giderkenki yaptığı açıklama. Talisca gitti, kötü bir laf. Fabri gitti, kötü bir laf. Hani o yüzden hoş durmadı bence. Olabilir. Şunu söyleyeyim. Beşiktaş yönetimini bu yüzden tebrik etmek gerekiyor. Kaleci transferiyle ilgili şunu da söyleyeyim. Sinan'la bir şey konuşuyorsun. Sinan Arıkan bizim yönetmenimiz, yapımcımız, her şeyimiz. Ona da teşekkür ederim. Bana dalıyorsun, çok yana dönüyorsun diyor da. Öyle mi? Düzde dön. Beşiktaş Fulham'a kaleci gönderdi. Liverpool'dan kaleci aldı. Büyük bir başarıdır. Evet. Karius videosuyla ilgili olarak şunu söyleyeyim. Candaş Tolga Işık ve ekibi, Beşiktaş İletişim Komitesi gerçekten canı gönülden çalışıyor. Onlar videocu değil, onlar fikir üreten insanlar ve Candaş Tolga Işık'a ben dün bakıyorum, eleştiri olsun. Ve Candaş Tolga Işık kadar da zaten gazeteci bir karakter, gazeteci bir insan. Eleştiriyi onun kadar seven kimse yoktur. O da sert eleştirmeyi Çünkü sever zaten. zaten. O programı zamanında öyle. Evet, sert eleştirmeyi sever Candaş Tolga Işık. Video kötü olabilir. Değil. Ki değil. Eleştirilebilir, normal ama Belki her şey eleştirilir. tabii ki eleştirilebilir. Ama şunu da söylemem lazım. Önceden iletişim komitesi değiştikten sonra önceden eleştirilecek bir video dahi yoktu. Ben video ile ilgili tek bir şey söyleyeyim. Videonun en çok sevdiğim tarafı Karius açıklama. yerel değil, uluslararası düşünülmesi. Evet. Yani sadece yerel bir açıklama değil de tüm dünyanın izleyebileceği, anlayabileceği, Beşiktaş'ı algılayabileceği bir tanıtım videosu. Sadece bir transfer açıklama videosundan çok Beşiktaş'ı dünyaya açılma projesi olarak da çok kısa ve etkili bir video olarak görüyorum. Evet. Karius özelinde şunu söyle, kaleci diye. Sayın Başkan Fikret Orman zaten Kale bu arkası transferi, kombineleri artmış. bugün bir fotoğraf gördüm. Evet. Çok acayip. Sağda gösterdik. Karius bayağı Sağda gösterdik. etkileyecek. Evet. Karius, Sayın Başkan Fikret Orman zaten bu transferin önderliğini yaptı ama Şafak Mahmut Yazıcıoğlu, Umut Güner ve Sportif Direktör Ali Naibi özellikle böyle kabasını Umut Günerler, Şafak Mahmut Çok iyi Yazıcıoğlu transfer. ince dilimlerinde Ali Naibi de halletti. Bunu da söyleyelim, hakkını verelim. Ben hatta belki izleyicilerimize ters de gelebilir. Ben Ospina'dan daha çok sevindim. Evet. Daha genç, ayakları iyi. Finalde hata yapmış olabilir Evet. ama olsun. Finale getiren kalecilerden bir tanesi. Evet. Fabri de çok iyi kaleciydi ama çok da memnundu Beşiktaş taraftarı. Ama Lyon maçında Beşiktaş'ı eleyen kaleci olmasına rağmen genel performansı çok iyiydi. Karius'tan da aynı etkiyi bulacaklar. Neuer'in yedeği olan Almanya'da Mainz'deki performansı olağanüstü. Ayakları iyi, çevik. Bazen yan toplarda biraz çıldırtabilir ama genel olarak mısın? iyi. Farkında mısın? Beşiktaş kalecileri son yıllarda çok duygusal. Duygusal ve iyi. Evet. Ha, Ben o anlamda söyledim.
Tolga Zengin duygusal, Günay Güvenç kaleye geçti bir dönem duygusal, Cenk Gören duygusal, Fabri giderken Fevzi başlattı. çocukluğum hatırlatma orayı. Fevzi başlattı. Şunu söyleyeyim mi? Tabii. Negredo 11'de. Güzel. Kadroya geleceğiz. Röportajda Araya serpiştireyim ki tamam, sıkılmasın. izleyenler sıkılmasın. Negredo Tamam, 11'de. Negro, Lens yok. Lens yok kadroda. Utku'ya döneceğiz. Ondan önce Şenol Güneş'le ilgili açıklaması. Şenol Güneş'te. Hatırlamıyor musun ya? Hatırlıyorum da tam sen okur musun lütfen? Devam edeceğiz. Yani devam etmek istiyoruz ama futbol bu, belli olmaz. Benle en uzun süre çalışan başkanı benim gibi açıklamaları var. Yani bu sene şampiyon olunması, Şenol Güneş'le şampiyon ya da Şampiyonlar Ligi, Avrupa'da da belli bir seviye, Şenol Güneş'le devam için önemli bir etken gibi gözüküyor. Açıklamada onu çıkıyor. Tabii ki Şenol Hoca ile devam etmek istiyoruz. Ama bu temenni, futbolda konuşmak kolay ama icraata dökmek zor dedi. Hep konuşuyoruz. Ben o yüzden o soruyu sordum Sayın Başkan Fikret Orman'a. Başkanım dedim. Şenol Hoca ile aranızda problem var mı? Çünkü biz de söylüyoruz gerçekten. Bunu herkes konuşmuyor mu? Evet. O yüzden sorduk. Açıkladı. Bence çok da iyi açıkladı Sayın Başkan Fikret Orman. Başarılı olursa devam eder. Bu her zaman böyledir. Aynen öyle. İnsanlar Yani başarılıysa zaten işinde. Şenol Güneş 2 sene üst üste istemeyiz öyle bir şey ama Tabii. ilk 5'e giremedi Beşiktaş. Araları iyi diye devam mı edecek? Değil tabii ki. Yani onun gibi veya Doğru. Fikret Orman kötü yapıyor görevini, başkanlığa devam edecek mi? Yani o aralığın iyi olması bir yerden sonra iş başka, arkadaşlık başka. Evet. O yüzden özellikle bu sene özelinde şunu söyleyelim. Alınacak sonuçlar ligin bitirilecek yeri ve UEFA Avrupa Ligi hoca konusunda kıstas olacak diye düşünüyorum. Şimdilik en azından bunu söyleyelim. Kadroyu alalım. Kaleci Utku. Utku kalede İyi. Yani Utku bir herhalde bu sene çıkacağı da tek maç olur. evet. Muhtemelen. Yani bir sakatlık ve bir şey olmazsa güzel. Belki şampiyonlukta pay sahibi olacak. Tabii ki. Yani tek bir maç, Antalya maçı. Hatırlarsan Antalya'da bir maçta Murat Şahin öyle bir akıllarda kalmıştı. Bacak mıydı, kol muydu? Yani bir yeri Omuzda sakatlanıp çıkmış mıydı? inanılmaz performans. Bugün de Antalya Spor maçı. Belki Utku da bu seneye damga vuran bir performansla seneye ufak da olsa önemli bir katkı olabilir. İnşallah. Ben genç bir fidan diyorum ona. Tabii. Onun kalede olması güzel. Güveniyorlar da. Yani tabii Değil şu an Taraftar zorunluluk çok var. moral verecek. Evet, şu an zorunluluk var. Allah korusun bir hata yapsa da hahu olmayacağını Ve zaten bugün biliyoruz. sahada atıyorum birisi çıktı, hat-trick yaptı Negredo. Evet, yanına koşar mı? 3 tane attı, yok. Maç sonu üçlü Utku'nun. Utku'nun değil mi? Bravo. Maç bravo. sonu- Bravo. Şimdiden bunu Maç söylüyorsun. sonu Güzel. maç sonu üçlü Utku'nun olur. Utku, Kadro. Gökhan Gönül, Pepe Vida, Pepe Vida, Caner. Adriano olabilir. Adriano Caner yapacağım ben kanadı. Sen öyle mi yapacaksın? Ha, Ön Töre mi tarafa. oynayacak? Quaresma Babel. Ne oluyor? Babel kesmez doğru. Babel- Birisi olacak Babel. Quaresma kanatlar. 6 numara Medel, Medel, 2-8 numara Oğuzhan Tolgay. Oğuzhan Tolgay, forvet Negredo. Şunu söyleyeyim mi? Bir önceki videoya göz atabilirsiniz. Oğuzhan Özü Yakup Özer haberine az önce girdik. Oğuzhan hocaya gidip diyor ki hocam ben 3 maçtır çıkıyorum, oynamıyorum. Sizden bir ricam var. Antalya Spor maçında beni oynatın. Antalya Spor maçında lütfen beni 10 numara oynatmayın. 8 numarada oynatırsanız ben bu maçı tek başıma alırım ve taraftarımın önünde tekrardan güven tazelemek istiyorum diyor. Ve burada da eski videolara flashback yapalım. Burada bas bas bağırdım. 10 numara olmaz. İkisini 8 yan yana oynatın. Oğuzhan'la Tolga'yı. Mis gibi Evet, performans. tebrik ediyorum. Kaç kere Hatırladım, söyledik. ikisini Oğuzhan da herhalde izlemiş bizim programı. Yok canım, şaka yapıyorum. Yani 8 numara ikisi çok daha etkili olur. Çünkü 10 numaraya gitti mi Oğuzhan orada kayboluyor. Talisca gibi. Mesela onu Tolga'nın daha iyi yapacağını gördük son Avrupa maçında. Girdi kafa pozisyonlarına. Belli ki Tolgay da çünkü ikinci kez, üçüncü kez söylüyor Tolgay Arslan. İlhan Hoca diyor, Guti Hoca diyor. İlhan Hoca, Guti Hoca. Aynı şey Demek ki Negredo'da. birebir çok konuşuyorlar. Ceza sahasına girmesi konusunda herhalde işte ikinci kez söylüyor. Benden daha fazla gol bekliyor taraftar. Bunu göstereceğim diye. Hazırlık maçından sonra da söylemişti. Dün de şeyde söyledi. Partizan deplasmanından sonra söyledi. Daha çok gol atacak Yani gibi çok duruyor. kaliteli iki oyuncu. Skora biraz daha fazla katkı. Zaten Oğuzhan'ın 2 sene öyle bir performansı var. Yani 2 sene Geçen Beşiktaş'ın yılı şampiyonluğunda çok önemli bir pay sahibi. Hatta ben ilk Mario Gomez'li sezonda Sosa'nın önüne bile koyabilirim Oğuzhan'ı performans olarak. Çok iyiydi. Sosa acayip bir performanstı. Sosa ister misin? Yani ben
Kaç gün kaldı? 31'inde bitiyor. Ben Torino'nun 26'sı mı oldu bugün? Adam Laiç'i Dört. istiyorum. Transfer de konuşuluyor. Kagawa'dan daha çok istiyorum. Birinci hedef Kagawa, ikinci hedef Adem Laiç, Adam Laiç'i üçüncü hedef Jose Sosa son güne kalırsa. tercihim Adam Laiç olur. Yani Tabii ki. Kagawa'nın önüne koyarım. Orada kiralık Ya hele bonservisiyle alabiliyorsak ki zor gözüküyor. Tabii. Bonservisi ise kesin Adam Laiç. Ama yani Kagawa'nın tamam, çok önünde olur. klişe Çok olacak daha ama çok etki eder. yani çok maçtan sonra bile açıklamalar gelip gündem değişebilir. 10 numara pozisyonu. Negredo kalacak mı? Gitmiyor herhalde. Arabistan defteri Tam kapandı. Sözleşme uzatırlar. Negredo'yla. Yeni maaş üzerinden mi? Yeni maaş üzerinden. 4.2 alıyor. Negredo'ya gel Alvaro. Seni 3 yapalım, 3.5 yapalım. 3.5 olmaz, fazla fark yok. 3 yapalım, 2 yıllık sözleşme yapalım. Ama Negredo'da derse. Yok, onu kabul edeceğini düşünmüyorum. Ama Negredo'da şöyle diyebilir mi? Ben 4.2 alıyorum. 25 maç oynarsam otomatik bir sene daha uzuyor. 4 maç oynadım ben. Gol atıyorum şu an ilk 11'i. Yine 25 maç zaten oynarım. Opsiyon bir sene uzar. 4.2. İndirim yapacağını düşünmüyorum. Ama bak bir yıl daha garantileyecek. Konuşuluyor çünkü. Neyse. Bir yıl daha, 3 sene sonra da Negredo tatmin etmez Beşiktaş'ı. Kaç dakika oldu Sinan? Tamam, bitirmeden önce 20 olsun. Negredo kaldı. Love gidebilir. Halen Yani şu an görüşülüyor. gözüken forvet transferi olmayacak herhalde. Ama en baştan beri. Söyledin sen bunu. Evet, en baştan beri Sercan Dikme forvet almayacak. Love. Mevcut transferlerle, forvetlerle devam eder Evet. Beşiktaş dedi. Her zaman yani forvet konusu geçince çünkü taraftara en güzel şunu lafımı Kesmiyoruz. keşke söylemeseydin de kesseydi. Yok, kısa anlatmıyor uzun kelimelerle. Artık kısa cümleler kur. Şebnem Evet. Ferah gibi. Bu konuda taraftarı her zaman böyle umutlandırmamak gerekiyor. Forvet konusunda da Negredo, Love, Larin üçlüsüyle devam edecek gibi düşünsün taraftar. Artı Pektemek, Umut ve yani çok kalabalık orası. Yani en azından Pektemek falan ayrılabilirse. Neden ayrılsın? 1.7 alıyor. Yani başka bir, yani kendi adına futbol oynamak adına. Umut var. Güven girdi Tabii, oyuna önünde geçen. tutuyor demek Ki ki şöyle bir tabii şey ki. var. Geçen onda yani orta saha gibi gözükse de Avrupa maçında Güven girdi oyuna. Tabii. Forvet. Ama forvet olarak girmedi. Forvet sordum ben. Ama girmedi forvet olarak. Tabii girmedi ama Forvet olduğunu bildim Tabii, de oyuna tabii, yani ha, Şenol yani. Hoca onu başka Ha, bir pardon. şeyde Evet, değerlendiriyor. Yani. Umut'un falan önündeymiş demek ki Umut Evet. ayrı. Öyle gözüküyor. Pektemeyin önünde miymiş? Önünde. Şu an öyle Kadroya gözüküyor. Tabii ki. Ve izleyenler de yetenekli olduğunu söylüyor. Ben çok Mustafa büyük- Pekdemek de kadroya artık zor girer. zor girer. Sana tek bir soru, herkes merak ediyor. Beşiktaş'ın Evet. 31'ine kadar 10 numara transferi yapmama ihtimali var mı? Sessizlik. Çünkü bu sonradan aleyhime belli olarak kullanılacak ya. Tam net bir şey söyleme. Olmayan Bence yok. Transfer bence yapılır. Beşiktaş kesinlikle 10 numara transferi yapacak dedi. Nasıl başlığı aldı ama? Yapar. Yani çünkü 3 seçenek harici bir sürpriz olur mu? Kagawa dedin, Adem Laiç dedin, Sosa dedin. ben Beşiktaş yönetiminden her şeyi bekliyorum. Patlamamak adına şu an bak farkında Tamam. mısın? Nasıl temkinli yaklaşıyor. Peki bu 3 isimden hangisini istersin sen? Laiç'i isterim. Aynen, tamam. Kagawa'yı. Kagawa çünkü Altay bonservisiyle alabilir miyiz Kagawa? Bu arada alta yorumlarınızı yazın. Bu 3 isimden hangisini istiyorsunuz? Soralım. Kagawa mı? Adem Laiç mi? Jose Sosa mı? Evet. Bitirelim mi? Bir şey söyleyeceğim. Bu arada yorumlar dedik. Unutmadık o maç sonucu bileni. Bayram girdi araya. Gideceğiz müzeye. Biri Merak var, etmeyin. Hangi maçtı? Biz hangi maçı sormuştuk? Erzurum maçının skorunu. Biri var şurada oturuyor maçı izliyorum. Maç devam ediyor, skor geliyor. Beşiktaş 2-1 öne geçti, 2-1 yazıyor. 3-1 oldu, 3-1 atıyor. Onlar Bu da arada takım Sinan da ediyor. 1-1 dedi. Neredeyse 75'e kadar müzeye Sinan geliyordu. Sinan Arıkan. Teşekkür Instagram'dan ederiz. ve Twitter'dan Takip edebilirsiniz. 10 numara dergiyi de takip edin. Sercan Dikmen'in YouTube hesabına üye olun. Bir de videolarını biraz izleyin. Süre artsın. Görüşmek üzere.